Daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag na orasyo amin kagayem. Sagbay na, kablaawan tayo man pa dagiti sumaganad. Jovi Gandeza, Jasmine Rivera, kastamat ka ni Roderick and Lorde Yugyog from My Page account. Cory Dawag, Imelda Velasquez, Mario Espirito. Agyamanak pagayam Mario Espirito, ta mabigbig mo ti boses to mo. Madlaw, anagdengdengekan nga uray hindi palaeng. Kablawan tayo mo Darofel Lardizabal, Marlene Mendros, Jonathan Sabado, ken kada kay amin a likers, commenters, sharers, subscribers, ken listeners. Ket ita, adto iti pakasaritaan anapauluan. Tell me, bakit nga ba? Dito'y programa tayo? Unay daytan, kaka. Imbag paikin ka unyol, ta nagadot kwartam. Ay, awang kwarta. Oray kitam ti bulsa ka. Kanawan mo't pitakak na sa anak magpitpitaka. Pangikikam ngay nga raw iti kwartam. Awang nga raw. Amok, naka-time deposit iti bangko. Apay ka di anak nakamatam ti may papan iti kwarta. Amok nga dot kwartam. Mangibaga ko maure basitlaan. Awan pa isidak ng bagas mingamain. Uray kasano ti ayat ko amaadan iti trabaho ket awan pa imay. Ta nalpasmutan ti kontratak. Iso nga istambay manan ti tao. Pagsubok lang yan. Agkararag ka lang. Agkararag ako mag. Ang apay akastulat ng ti kinarigat ka. Apay nga. Tell me, bakit nga ba? Urayang matadan taw. Basta ang kararag ka lang, napagsubok na rita. Uradaytan ka. Awan tinamnamaumkin ni Unyol, Dado. Unarod na. Tiyamok at ado ti kwartana. Ado talaga, tabak ng dayjay. Ngem di na kayat amaksayan ti kwartana oray sintimulaeng. Unay daytan kaka. No, ada mangibagbagay ti kwartaken ko anak, ibaga na nga awan. Utang man, wanuan niya. Kanayon nga ibaga na ti pagsubok laeng dayta, agkararag ka, kastalatan ti bagbaga na. Ay, unay daytan. Apay nga yakas tanana. Tell me, bakit nga ba? Awag iti dayta, kat imot, kirmet, paidam, kun awan asi na atao, awan konsensya na atao. Ay, unay daytan kaka. Unyol, barok, at ako may pakaasikin ka. Anya dayta, tata? Awan lat bagas yudita. Ay, awan may. Awan nga minisa ang may. Tahasan pa yan nagswildaw ti anak kao. Ken si kalang ti amok nga addaan. Iso pinadas kumut at ti umay mangibagakin ka. Ay, sa anak nga gisistak iti bagas tata. Permitirigat may anak, barok. Nadele man nga minan ti swildo ti anak kao. Iso akapilita na makautang akmanay. Ay talaga kasta tata. Agkararag kailang tapagsubok lang ita. Ay unay daytan kaka. Anya nga iti ko na ni Unyol addaw. Hustaw ti ibagbagayaw. Ti kunanakit. Pagsubok laeng kanaw. Ikararag ko latta kanaon. Kunakto maet. Amin ngo masidagkan ko anak at kasta ti sungba na. Imbes akautan nan ti kwartana tayawat nan saan maet.
Taday jaylatan ti amuna nga ibaga. Wan nga agpaisaw. Ura datasing kan pernan. Pinadasdamat ti nangibaga ka ni unyol. Hindi na ospital ti anak da. At kasjay mo't lang ka na ti insungbat na. Ay nakabsat aya. Jack maawatan no makajos wan no makademonyo. Anya nga tati husto akababalin na. Tell me, bakit nga ba? Unay daytan kaka. Adon tinakapadas ka ni Anyol. Di na kaya tagpautang. Apay nga taakas jay. Tell me, bakit nga ba? Naglawag nga imot. Awanan konsensya. Bayadang mo't. Ngam di na kaya tagpautang. Saan naman nagtulong day jay? Tawra emergency at tumaray ka kenkwana amang ibaga iti kwarta. Wano bagas, ibaga na nga awan. Kalpasan na, isilpuna nagiti balikas, pagsubok laang dayta, agkararag kalaang. No na imbag a tao, akit tumulong. Aglup-lupyas ti kinabaknang na. Kastansa nagiti dadlo mga addaan. Nasakit tinakemda maksayan ti kwartada. Uno kinabaknang da nga uray kusing laang. Saan damot ama itugot daytan tun matay da? Oray anuan tayo nga ibaga ti kasta kadang iti andaan. Saan nga agkuray. No di kat kumtat. Kaya't naasawain. Awan rik nada amaasyan. Awan konsensyada. Nalabas nagpaiso ti kinakuripot kan kinaimot ni Onyol. Apay akas jeda dya tao? Tell me, bakit nga ba? Yunay daytan kaka. Bayan tayon. Taintun isot ti agregat. Mamiris nantaw ti kinaimot na. Yunay daytan. Ay na, madeti bagbagek, Onyol barok. Ngam imayak latan dito'y balayo. Tagpakpakaasi ako ma. Pabuludan nak iti pagpadoktor ko. Ay, kasi kayo umot na. Nala, agkararag ka lang sa pagsubok talay ta. Pabuludan nak ka din Onyol barok. Tamapanak ito ospital. Kat amangan no makonfine nak ta talaga amade ti bagbagek. Ni nakabarbara ak. Inkarigatak latim may dito ibalayo. Taawan pangalaan mi talaga. Awan mat kwartak dito. Di na pa'y isinga-asing amapan mangirwar iti bangko. Oray manula ditan barok ta talaga akasapulak ti kwarta ken tulong mo. Bayadan mi mutlaeng kalpasan ti imbag ko. Talaga kasta na. Pasal ti panubok na ito. So nga agkararag kailaan. Nakapaspas na kakbarok nga agkararag. Ngumno ita talaga nga emergency ti kasapulak. Wan, kasapulak unay ti kwarta. Iso apabuludan na kumamatan Kasi kayo mo't nana. Awan kwarta. Ay unay daytan kaka. Imimbag kamat gaya manuroseng. Wan addo. Kaasin apo Diyos kat pinalubusan nakmat ti ospital nga agawid o readda bilme. In libre nak ti ospital tamay saak a senyor amarigrigat. Apay, di nakala napabulodan ni Unya o di imasidig kakenkwana. Pulos. Jak nga rod maawatan. No adda asin na itipada na atao no awan. Tano agsasa o kat kasla na Diyosan mat. Sa ira o ti puso na dya klasik tao. Di na amaw ti maasyan. Adaon ti nakapadas kenkwana ay ngamawan. Di na kaya ti agasot iti agbubuotan apirak na. Nagadumit gem ti kwartana. Apay nga ta. Tell me, bakit nga ba? Ay unay daytan kaka.
An-anun na laangan ti kwarta wano kinabaknang. Aglap-lapo sana nun. Awan pa'y nakitak at tinulungan na dito'y lugar sayaw. Mas daawak Awan rik nana, engam no agsasaaw, kat managkararag kan manangaasay. Ora dagit agpalpalimos, di na pa'y maikan iti oray binting lakuma. Ay unay daytan a kinaimot. Kaasi kayo mad, kunana, ngumdimot mangtag. Puro kararag ti balbalikas tingiwat na. Agam para makitan to ano agrigat kat agkararag may. Unay daytan kaka? Unay na kita natatao, taliklikan dak na makita dak. Asino onyol? Nagiti kalugaran tayo Na, apay ngay? Tell me, bakit nga ba? Apay ngay ngagpaiso taliklikan dakan? Oras ka. No di ka nakita kat may saka matalumiklik ko ma. Apay ngay, akas ta ti panunot mo onyol. Tell me, bakit nga ba? Sosyalira ka matan. Kundi English kan Tagalog kan. Pinadpadas ko laang mo't. Sige, tagdardarasa. Simiyagan. Ay, awan nagipi at tao. Nay-daytan kaka. Damagam ngamin ni tabagim no apay aliklikan na kanonyol. Bakit nga ba? Tell me. Siguro, gaputa jakida pautangan ng mga ibagada. Ayawan nagrigat ti kwarta. Ipautang ko kitdain kat amok matadidan tumula mabayadan. Agrigat damot tapno madaan da ti kwarta. Unay daytan kaka. Apay, pidutok lang ti kwarta kaya. Agdalan ka iti adwariga, tapno madang ka ti kwarta. Kasta damot kumaa. Amom gayam. Uray kasanutirigat ti dadumang agtrabaho. Datay makuna asubsob iti trabaho. Ngam basit latamat ti sweldo. Kurang nga talaga. Iso nga awan maurnong. Kastamat ka na kami Awan pa ibisyo may. Kahit may launa ti makaurnong. Awan mat sobrawan no ekstra mabalin mi kumamat nga idulain. Ay, talaga kasta. Ikararagan lang na kita pambanag. Pagsubok amin na kita. Nay-daytan kaka. Maawatak ni Unyaw no may papan iti kinagagayt. Kinamanag kararag. Ngam sabayan namot kumaa iti nasaya at akababalain. Awan serbina ako manararag ka no imot kamay. Awan asem iti agkasapulan iti tulaw. Ay awan matlaeng saan ka mabindisyonan? Anya katasaanan ako namaddaw. Kasta unay iti pan nakabindisyon na. Tasaan ngagparikot iti kwarta. Ken salunat. Talaga anap-napnut iti bindisyon. Narusay, tata daw. Nana, tata. Nay, dadaw. Sakamat dadaw. Nakadagas kamay, ken agdartaras ka. Aday pa kamuk tata. Anya day ta? Ni Unyol, nadisgrasya ket agnangabit kanoy di ospital. Ay na. Apay nadisgrasya. Pumanaspas kanong agmaneho iti kutsena. Iso anay dung party boss. Apay nga may nakasta tinadumag at dalugan na. Di dala makainayad nga agmanehaw. Akas lakam kamaten da ni patay. Unay daytan kaka. Ay, kasimot nga ron Awan makukwarta tayaw tulungan tayo kuma. Nga uray saan na tayo idi akayat at tulungan. Ay, unay daytan kaka. Kaasimot ni Unyol. Dua asaka na tinaputod. Gapo iti pan nakapitpit na iti napasamak a disgrasya. Nga ron, gapo ta napitpit, naderder, isa kapilita na pinutod da. Kaasimot, pasyaran tayong tungot Una,
Uray inimimutan na tayo. Saan tayo abalsin? Ta kukwa ti Diyos ti pamalas. Unay daytan. Pudnot ako namdado. Kukwa ti Diyos ti pamalas. Ti amukat, agnanayonan ti pan nakabindisyon na. Nga oray pirmi nga imot na. Un nga raw. Saan tayo may baga ti gasat? Tauray aglaplapusanan kay ti kwarta no madadaal mo ti karadkad mo. Awan serbina nga do ti kwartam. Anya nga rod ngay ita. Saan namot ang mapagsarukod ti kwartana? Wenno saan mo't ang maisilpo jay kwartana ti saka na anaputod. Ha? Unay daytan. Kumusta ka ngay, Onyol Barok? Awanan na saya at kanyak nana. Tawan mo't na nagitido asaka. Kayat ko pa yan na natayak lakuman. Ay na Barok, pagsubok la dayta, agkararag ka. Ha? Kumanararag akumat ide. Ngamkaskas de na disgrasya. Tidi mo na amiris Barok, kat ado tinagpatpatulong ken ka, ngem impaida mo titulong mo, inimutam. Idinto tadamot mabalin mo kumang itulong. Saan akayat ti Diyos ti imot ken paidam. No agkararag tayo ken kuana, masapol anapakumbaba ken nadalos ti puso tayo. Ngamin no dakas ti linaon ti pusom ngagkararag, saan na nga ipangag dayta. Unana, gusto kayaw. Sa pagbabawiyak, kinapaidam ka. Why? Aklo na ngayon paidam ko, ititulong ko ka na kayo. Ang anyan ayaman ka, tada kayo pala nga sumarsarong karkan mang pampabilag kanyak. Kas nakunakon Barok, dakas ti agimula iti sakit tinakam. Awan maganab tayo nga agimula iti sakit tinakam kun agpride. Nagsayat kayo na anak. Nagsayat kayo akalugarak. Tuoray inimimutan kayo iti pinansyal at ulaw. At kayo ngay may nagisimpat siya nang liliwakan niya. Isa napapigsa ti pakinakam ka. Nala, agpapigsa ka akide. Kansan mo na pampanunutan tinapasamakan ka? Kinuldit na kalaeng ti Diyos. Pinalagipan na kalaeng iti banag analiwayam. Punuray tanana. Ang anyan anagsakit apalagip iti nagkurangak. Unay daytan kaka. Awan makuna ni Onyol tatang. Taoray inimutan na tayo. Napantayo lat ta pinabilag. Ngamin talaga kayat nanti matay. Un nga raw. Apay nga minakasta ti taaw. Naawan pa'y nagaanab na pakadidigraan kat napalangguad da akas na di damatay. Apay nga may nakasta. Un nga rod, tata? Apay nga tangag paiso. Sa laag na akong ti tao no madidigran. Apay nga ta? Tell me, bakit nga ba? Unay daytan kaka? Kakabsat, sa aming omda sa may pakita ti kinaimbag kan kinaemma ti may sa atao gaputa iso ket managkararag. Masapula buyugan ti aramid, masapol ti kinapakumbaba, kinamanang nga asi, ken amumat ti makisimpat siya iti pada matao. Ta saan tayo amay bagan no anya ti pagtungpalan tayo. Itultuloy tayo lang ti agbalin anaimbag aparswa. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan anapauluan. Tell me, bakit nga ba? Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay parang tarabay.